Warszawa, Płock, Gdańsk, miasta, w których już raz byliśmy, miasto dla nas wyjątkowe, wspaniałe. W każdym z tych mieście impreza miała zupełnie inny wymiar. Szczególnie miło jest mi być tutaj w Warszawie i rozpoczynać, inaugurować te treningi tą konferencją prasową. W Warszawie jesteśmy po raz trzeci gości nas Centralny Ośrodek Sportu i pan dyrektor Piotr Marszałek, jest nam niezwykle przyjemnie z tego powodu. Każde z tych miast, w którym będzie w tym roku impreza, czyli Warszawa, Płock i Gdańsk, jest dla nas wyjątkowe. Te dzieci, które do nas przychodzą, które trenują wspólnie z Marcinem i z kolegami, koleżankami Marcina, są zupełnie inne. Zabawa w każdym mieście jest naprawdę doskonała. A jeszcze zapytam o zapisy na tegoroczną edycję treningów siatkarskich. Od kiedy i w jaki sposób będzie można zapisywać swoje pociechy na treningi ze środkowym reprezentacji Polski? Tak jak co roku, zapisy na treningi z Marcinem będą w formie internetowej. Zapisy ruszają 1 lipca, natomiast tak jak mówi doświadczenie z lat poprzednich, te zapisy trwają bardzo, bardzo krótko, bo w niektórych miastach ta ilość wolnych miejsc jest to tylko 130 miejsc na każdym treningu, rozchodzi się w przeciągu kilku,